Batuk kering sering kali datang tanpa diduga di tengah pekerjaan, saat berbicara penting, bahkan ketika sedang bersama orang tersayang dan bukan hanya mengganggu, tapi juga membuat tenggorokan terasa perih dan tidak nyaman. Untuk itulah Woods Antitusif hadir sebagai solusi terpercaya untuk meredakan batuk kering secara efektif. Dengan kandungan dextrometorphanhabir, Woods Antitusif bekerja langsung menekan pusat batuk di otak, membantu mengurangi refleks batuk berlebihan tanpa menyebabkan rasa kantuk, sehingga kamu tetap bisa fokus beraktivitas seharian. Rasa mentnya yang segar juga memberikan sensasi nyaman di tenggorokan, menjadikannya lebih dari sekadar obat tapi teman andalan di saat tubuh mulai terasa tidak fit. Aman digunakan oleh orang dewasa maupun anak-anak usia di atas 6 tahun. Woods Antitusif telah menjadi pilihan banyak keluarga Indonesia untuk mengatasi batuk kering secara cepat dan praktis. Apakah kamu sedang bekerja, belajar, atau hanya ingin menikmati waktu santai tanpa gangguan? Woods siap membantu mengembalikan kenyamanan harimu. Tidak perlu khawatir batuk mengganggu momen-momen penting. Cukup sediakan Woods Antitusif di rumah atau di dalam tas, dan rasakan manfaatnya kapanpun dibutuhkan. Woods Antitusif, meredakan batuk, mengembalikan senyum. Tersedia di apotik dan toko obat terdekat.